Seguimos nuestro programa y lo hacemos con el doctor Julio César Acosta. Hola, Julito, ¿cómo estás? Bien, querido, ¿cómo andás? Muy bien, muy bien. Yo feliz de visitarte y hoy te tengo que preguntar porque hicimos una serie de entrevistas hablando de el ronquido en los adultos, pero ¿qué pasa en los niños? Porque siempre que hablamos de ronquido en los niños, dicen, es adenoiditis. Vamos a la adenoides como que es causal del ronquido en los niños. ¿Es normal, no es normal? Contame. Bueno, mira, los niños también roncan. Y los niños también, en un alto porcentaje, tienen apnea obstructiva del sueño. Bueno, Que la apnea, ya lo hemos explicado, pasa desde el corte de la respiración mientras se duerme. Bien, vos nombraste adenoiditis. ¿Qué es adenoiditis? Es la inflamación del adenoide. ¿Qué es el adenoide? Es un tejido linfático que está en la parte posterior de la nariz, es decir, por fuera de la nariz. Y evidentemente cumple una importante función defensiva. Integra el anillo linfático de Waldeyer, que se llama, que va conectado a la amígdala palatina, a la amígdala lingual, al linfático que hay en la encías, incluso en el borde de la lengua, en el interior de la nariz, etc. Esto se llama anillo linfático de Waldeyer. Bien, el paciente un día se resfría, o a veces, fíjate, se contamina en el canal del parto cuando nace. ¿Qué hace? Una rinitis y después hace una adenoiditis. O sea, adenoiditis es la inflamación que puede ser aguda o crónica. Bien, cuando eso retrograda y toma un tamaño normal, sin obstrucción, sí, se trató de una adenoiditis. Pero cuando ya queda agrandado en forma irreversible, porque se ha endurecido, se ha fibrosado, se llama vegetación adenoidea. Pero para que la gente lo entienda, es un tejido que no está en el interior de la nariz, está en la parte posterior de la nariz, por detrás de los orificios posteriores a la nariz que se llaman coana, en una parte que se llama cavum faríngeo o rinofaringe. Y ahí fíjate que eso puede producir ronquido. ¿Está claro? Entonces, ¿qué sucede? Ese niño a veces tratado con gotas, con antibióticos, con vacunas, y a veces puede mejorar un poco, pero muchas veces le hacen una indicación quirúrgica. ¿Está claro? Bien, ese chico... porque hay un viejo concepto que dice que si está ahí, por algo está también, ¿no? Claro, sí cumple función de defensa, pero fundamentalmente fíjate vos que cumple una función de defensa en los 2 o 3 primeros meses, ¿me entiendes? Después ya es reemplazado por todo un mecanismo. Pero si vos lo dejas a este chico que está obstruido porque querés respetar, dejándola a la adenoide puesta cuando está, evidentemente la cosa es peor. Ese paciente va a vivir con sinusitis y por culpa de esa misma obstrucción más la sinusitis va a hacer una patología común que se llama la otitis media aguda, que duele, y en los chicos, que produce dolor, fiebre alta, a veces convulsiones, vómito, y tenés que hacer la incisión del tímpano, drenaje, porque no calma, es decir, la otitis. Pero también produce una que desgraciadamente no duele. ¿Y por qué te digo desgraciadamente? Porque a veces no consultan los padres, porque el chico no refiere dolor, ni llora, nada. Se llama la otopatía secretora, es decir, es la colección de secreciones en el oído medio. Julio, hasta el próximo programa. Muchas gracias. Gracias a vos.